Ya es suficiente, señorita. Puede retirarse. Sé perfectamente que a usted y a su hijo no les caigo bien, pero no al resto del jurado. De pronto ellos me quieren estudiar un poquito más. Si me vienen a preguntar por los hijos de esta señora, lo siento mucho en el alma, pero no tengo ni idea, ni me interesa. ¿Y cómo sabes que te vamos a preguntar por ellos? Porque yo ya se lo pregunté y dice que no sabe nada. Imagínate, lindo, si no te doy información a ti, ¿qué podría decirle yo a esta señora vinagrada? No te estoy hablando por gusto. Si te dirijo la palabra, es por motivos de fuerza mayor. Esperanza, por favor, entienda que doña Regina está preocupada por la desaparición de sus hijos mayores. Si sabe algo, dígalo, por favor. Ay, que no sé. Y la verdad, me alegro mucho que ese par de grandulones por fin se hayan separado de las faldas de su mamá. Entonces, ¿qué? ¿Sabes algo? Acércate y te lo digo. Cuéntame. Supe que es muy tonto, anda como loco detrás de una vieja. Y no dudo que en este momento esté con ella. Yo te puedo decir el nombre de ella y dónde vive. De malas, Romano, lo siento en el alma, pero nada ni nadie va a impedir que yo hable contigo. A mí no me da miedo venir a tu casa. Ay, Esperancita, te vas a meter en líos. Sabes que mi mamá tiene un genio de los mil diablos. ¿Y a mí qué me importa? ¿No ves que tú me haces venir? Cuando me necesitas, sales corriendo a buscarme. Pero cuando yo te necesito, te escondes. Yo no tengo por qué esconderme. Y no entiendo para qué me necesitas. Tú y yo tenemos un acuerdo. Que no se te olvide. Yo hablo con Ricardo y le digo que tú quieres verlo. Y el próximo sábado te tengo una razón, ¿de acuerdo? Está bien. Pero ya sabes, el próximo sábado, acéntelo, nos vamos a bailar. No me vayas a quedar mal. Tú sí es tan fácil acordar que yo soy la más linda de todas. ¿De veras? Yo no estaría tan convencida. Te puedes llevar un chasco. Ay, amiga, no me digas que tú crees que vas a ser la reina. Pues la verdad, hasta hace un momento estaba segura, pero ya no tanto. Virgencita de la Poza, ayúdame a ponerme bien bonita y a conseguir un novio muy guapo que me quiera para casarse conmigo. Marisela, ven con nosotras. ¿A dónde? A la Poza de los Suspiros, a bañarnos para ponernos más bonitas con la magia que tiene la poza. Y yo también traigo una fiebre desde hace rato. Una fiebre que me tiene trastornado. ¿Será que tienes neumonía también? Nunca me dices nada. Solo me miras como una lechuza y te quedas callado. ¡Y yo me canso de hablar sola! Perdón. Y prefiero hacerlo. Entonces sí puedes, María Nieves. Dame lo mío. ¿Lo tuyo qué? ¿Qué es lo tuyo? Ay. Pues esto. Y di lo que piensas, María Nieves. A ver, a partir de hoy, ¿tú y yo qué somos? Somos... ¿novios? Claro que no. Esas son cosas de niños. Somos uno solo. A partir de hoy, yo soy tuya y tú eres mío. Yo soy tu mujer y tú eres mi hombre. Somos marido y mujer. Para siempre. Ahora que hablas de consorte, he venido a darte dos noticias. Una buena y una mala. Señorita, adelante, por favor. Y claro, Bartolo, la buena noticia es que me voy a casar. ¡Claro que nos vamos a casar! No. Es que ahí te viene la mala noticia, que no me voy a casar contigo. Voy a casar con el amor de mi vida, con María Nieves González. Así que este sábado,
seré la señora de González. María, yo soy la alegría. Yo prendo la... En unos meses, Reinaldo puede estar muerto. Nos vamos a tener que largar, pero con las manos vacías. O alguna de nosotras está reconocida legalmente. Si Reinaldo muere, nos quedamos sin nada. Yo creo que lo de Digna no es muy concreto. Y está claro que para vender tenemos que estar de acuerdo todas. Tú están buscando algo en esas tierras. Algo muy valioso. Y por eso nos quieren sacar de ahí, ¿no? ¡Pero qué imaginación tan grande tienes! ¡Ay, qué ingenuo eres! Si piensas que me vas a engañar como a Reinaldo y a mis hermanas. Así que... ¿cuánto dinero me vas a pagar? ¿Por qué? Porque pusiste los ojos en el hombre equivocado. Ay, tú no sabes nada, María Canela. No te metas. Estoy llorando, pero por rabia. Por tener que callarme cosas que todos deberían saber. Yo nunca me he enamorado. Y el día que lo haga, no va a ser de alguien tan poca cosa como tú.